Voici une histoire africaine, la rivière de l'amour. Il y a longtemps dans un village de l'Afrique appelé Elikia, qui veut dire espoir, la terre était vivante avec des prés verdoyants et des rivières coulantes. Mais depuis quelque temps, une grande sécheresse s'était abattie sur le village et l'espoir semblait aussi sec que la terre sous leurs pieds. Une vallée aride entourée de montagnes escarpées, la terre craquelée, les animaux et les villageois affaiblis, leurs visages marqués par le désespoir. Une jeune femme, Bolingo, qui veut dire amour, âgée de 18 ans, se tenait debout au sommet d'une colline, les yeux fermés, les mains jointes, prête à faire une prière, pleine de foi, dit ceci: « Ô divine Providence, je sais que ton amour est plus grand que cette sécheresse. Montre-nous le chemin et nous le suivrons. » Alors que le vent souffle, une voix douce et presque mélodieuse murmure à travers l'air. Mon amour coule librement, mais il est bloqué par la peur et la division. Unis ton peuple et je te montrerai le chemin. Bolingo ouvre les yeux, une détermination sur son visage. Elle descend la colline et se dirige vers le village. Sur la place du village, une dispute animée éclate. Les anciens, les agriculteurs et les chasseurs s'accusent mutuellement. Les chasseurs disent: « Ce sont les agriculteurs. Ils ont accaparé le peu d'eau qu'il nous restait. » Les agriculteurs, quant à eux, disent: « Et que dire des chasseurs? Ils ont fait fuir les animaux avec leurs pièges. » Bolingo, qui avait tout entendu, hurla: « Arrêtez, arrêtez de vous battre! C'est pour ça que la rivière s'est asséchée. La divine Providence m'a dit, son amour ne peut pas couler lorsque nous sommes divisés. » La foule se tait, sceptique mais curieuse. Un ancien prend la parole. « Que veux-tu dire, cher enfant? » Nous devons nous rassembler, partager ce que nous avons, nous entraider. Ce n'est qu'alors que l'amour du Créateur ramènera la rivière. Dès le lendemain, Bolingo montre l'exemple en effectuant des actes d'amour pour inspirer l'unité. Elle partage son dernier morceau de pain avec un enfant affamé. Elle aide une femme âgée à transporter de l'eau d'un puits lointain. Elle écoute un père en deuil qui a perdu ses récoltes et lui apporte son réconfort. D'autres villageois commencent lentement à suivre son exemple. Un agriculteur partage son grain. Un chasseur apprend aux autres à trouver de l'eau dans la nature. Les sourires et les rires reviennent, quoique faiblement. Petit à petit, les villageois commencèrent à changer. Leurs cœurs s'adoucirent et leurs mains tendirent la main aux autres. Puis un jour, les villageois se rassemblent au lit de la rivière asséchée, tenant leurs mains en prière, les yeux fermés. Et Bolingo prit la parole en disant: « Tous ensemble, avec la foi, visualisons une pluie abondante, sentons ces gouttes qui tombent sur nous et remercions pour ce cadeau. » Puis elle dit la prière suivante: « Ô divine Providence, nous sommes unis comme un seul peuple. Nous demandons que ton amour coule à travers nous et notre terre. Merci pour ce cadeau. » 2 minutes plus tard, le tonnerre se mit à gronder au loin, alors que des nuages sombres se rassemblent. La pluie commence à tomber, d'abord tout doucement, puis plus fort. Le lit de rivière sec se remplit d'eau, scintillant sous la pluie. Les villageois remercient, applaudissent et dansent sous la pluie, leurs visages rayonnant de joie. Cette nuit-là, la rivière émet une faible lumière surnaturelle. Bolingo s'agenouille à côté, son reflet miroitant dans l'eau. Un ancien du village dit: « La rivière, elle brille. Que cela signifie-t-il? » C'est l'amour du Créateur qui nous rappelle de la partager avec les autres. Cette rivière n'est pas seulement pour nous, mais pour tous ceux qui ont soif. Quelque temps après, des villageois voisins arrivant pour boire de l'eau de la rivière. La vallée est maintenant luxuriante, avec des enfants qui jouent et des animaux qui broutent. Depuis ce jour, le village Elikia
devint un phare d'espoir. Les villageois apprirent que l'amour de Dieu coule plus fort lorsqu'il est partagé, et la rivière de l'amour ne s'assécha jamais. L'amour de Dieu résout tous les problèmes de la vie lorsqu'on le laisse couler à travers nous. Merci.